saa sya vilingi wa maũvoo. Wa mũkata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ saa 1 wa kĩokonĩ, na ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 25, mwai nĩ wa 8 na mwaka nĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya, komishona wa nzama ya mbunge na ĩngĩ ũla waĩ seneta wa Masakũ Johnson Mũthama Nduya nĩwoonanisye ndalili sya ũkwata mbau Kalonzo Musyoka kethĩwa akookelya kĩvevelo kya ũlei na kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident 2027. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Joseph's Kyangwithya East, Mũthama ĩngĩ nũwetie kana we ndekwata mbau ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na minista wa tene Fred Matiang'i, aiweta mai na agenda mbĩanĩu. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩisye maũvoo. Komishona nzamanĩ nene ya mbunge ya PAC Johnston Mũthama nĩwaweta kana akonya Akamba vala meũthi, mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ooka na certificate wa kũũkĩlya kĩvevelo kya kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya ũlei ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Nĩtũvoyea familia. Mũthama aneenea kĩ kanisanĩ wa Saint Joseph's Kyangwithya ũmĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ, ũla waweta kana ndeĩsa ũkwata mbau ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kana Fred Matiang'i kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, kwa kĩla waweta kana matiĩ na agenda na kĩeleelo kyoo nĩ kwĩkĩa nthĩ ya Kenya mũisyonĩ wa kaũ. Nũndũ ĩla naĩ nake alikaa vala ve Raila mate makũlyo. Kwoou ĩla nĩtaĩie kĩvĩla yu, ekaĩ nĩmũkũlye, Kalonzo athi kũsupport Raila, nakwa nathi kũsupport Ruto. Naĩ makosa? We nĩ waũnji. Nĩmũmbĩa natie Kalonzo ũtĩka president. Yo na nĩmwasya kaũngamai, nyie nditovu, na nĩkyo mwona mbindĩtye. Nũndũ ndyĩsa kwĩsa ũtw'ĩka nĩ wa kĩima, na inyie mwana wenyu aenda ũtw'ĩka kyaũ? President. Ĩndĩ andũ ũthi akose certificate vaa, ethĩwa nyoka akwete ũu, nganeena ĩmũtavye kũla kĩũthi. Ĩndĩ ava twatw'ĩka ĩ Gachagua. Kana Matiang'i. Ũkyoe kwa ikenda ũkumie 10. Mũthama nĩwathingĩlĩla kana mũũngamo wake umanĩte na kyalo kyake kya kĩsiasa na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala aweta ta mataanĩisye Kalonzo oonyw'a kĩvũthya kya kwĩkĩthw'a interview ya kũtw'ĩka mũnini wa mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu, Raila Odinga. Ethĩwa naĩ na Kalonzo 2007, naĩ na Kalonzo atw'ĩke president 2007, naĩ na Kalonzo 2013 atw'ĩke president, naĩ na Kalonzo 2017 atw'ĩke president, aĩ nĩtũ twooka ũvika vandũ kwatw'ĩka atĩĩ, Kalonzo ethĩĩkiwa interview ya ũtw'ĩka mũnini ya Ngai, na ethi na kĩveti kĩtawa Martha Karua. Yo nenyu, ona mũkambenda ũmbĩa nakũnye koti yĩtyo, kumya Ngai yake na ngĩtheva na mũndũ ũngĩ. Kĩũngamo kĩĩ kya mwaĩ ũngame ĩtina wa Kalonzo ayĩkĩthw'e interview na Martha Karua. Kwie nditata. Seneta ũũ wa tene nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi ma kyama kĩĩ kya Wiper na ala aweta ta mothyũũka Ũkamba na kũweta no mũvaka mũtongoi woo ethĩwe leveni ya kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ na mayumalũka nza wa Ũkamba kũmwĩtĩsya kura. Nyamũ ii syĩtawa siasa syĩ kĩthokoo, na ĩndĩ yai andũ ala meũnoa kũu, mwĩmai, umai Ũkamba, umai Ũkamba, endai Kajiado. Endai Narok, mũkale Kalonzo. Endai Kisumu, nĩ kenda masyoke mũkaumĩa nũũĩkaa kana ndaũĩkaa. O na wĩ o vo, Mũthama nĩwaweta kana ethĩwa Akenya nĩmakwenda kũvetanga mũsumbĩ wa oyu William Ruto, no mamumaalũkĩlye ũtongoinĩ kwĩsĩla nzĩa ya kura ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte, vala aweta kana vai nzĩa ĩngĩ ĩtonya kũvetanga William Ruto ũtongoinĩ ateo ĩsu. Nyie naĩ na Raila 2013. 2017 naĩ na Raila, na Akamba sisyai nesa, na mwĩasya ĩvindĩtye. Eteelai. Mboya Ngai anenge mwanya, ndĩthengee vo, nĩthwe na kaindo ka nĩneene na andũ ma Kenya. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki easya kana kethĩwa ve silikalĩ yaete wĩw'ano na ũkwatanĩthya ene nthĩ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineenea ĩsesonĩ ya Empowerment kũya Tarbaj, kauntinĩ ya Wajir, nũwetie kana Kenya Kwanza atekũnĩte maendeeo kavindanĩ kau. Nake mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino vamwe na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna maiweta kana mo mayĩsa kwĩkala nthĩ na kwona ene nthĩ mainyamaaw'a maimyenda kũtaanĩsya na ũlũsani, ũwaani katĩ wa ingĩ. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Neenea kũya Tarbaj ĩla yĩ kauntinĩ ya Wajir ĩsesonĩ yĩla matwaĩĩsye ya kũkĩlya ikundi sya mwaitũ, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakathie ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta vai silikalĩ yaaĩsa ũkwatany'a na kũete mwene nthĩ vamwe ta ĩĩ yĩ vo kwa oyu. Hakuna serikali ambayo imefanya juhudi za kuleta uwiano na kuunganisha taifa la Kenya kuliko serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Mnajua ya kwamba kwa zaidi ya miaka 60, vijana kutoka sehemu ya kaskazini mwa Kenya, ikiwemo Wajir, hawangepata kitambulisho bila kupitia utaratibu ambao ulikuwa mrefu na ulikuwa unawabagua. Rais Ruto alikuja hapa Wajir Town, na hapa ndiye alitia sahihi ile amri ya kuondoa mfumo wa ubaguzi ambao ulikuwa unabagua vijana wa kaskazini mwa Kenya, ili vijana wote, Wakristo, Waislamu, wa kutoka sehemu zote za Kenya, pasipo kuzingatia dini yao ama mahali walizaliwa, wapate vitambulisho. Kavindanĩ kau nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Embakasi East Babu Owino, ũla evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi na ambunge kauta anyanyae, nĩwaendee ũtũla mũtĩ maũndũ ma ũlũsani ala President ũnawetye na mevo mbungenĩ nene, aimũkũlya ketha nĩwĩyũmbanĩtye ũkita ũlũsani ũũ ambĩĩe na andũ make ala mamũthyũũkĩte, aiweta ta vo thĩna ũemee kwĩ vo ũaani na kwaa kwa ene nthĩ. Katika Biblia, the book of Matthew 23:25 to 26, the Bible says, "Woe unto you, the Pharisees! Woe unto you, the Pharisees, who clean the outside of the cup, clean the outside of the plate, but leaves the inside full of corruption, leaves the inside full of impunity, leaves the inside full of abduction, leaves the inside full of death. Woe unto you, the Pharisee!" Unatuambia unataka umalize corruption. When you walk as a president, you are surrounded by corruption. Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nake aiweta mo ta ambunge ala meũleana na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmekũĩkĩĩthya nĩmaũngama na kũtetea mwene nthĩ, ona matelemw'a maiweta ona maasya mathayũ moo nĩmekũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata haki. Tunapitia haya maneno kwa sababu sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũsukumano katĩkatĩ wa President William Ruto na ũkava wa mbunge kũkonĩa monyungunyĩsyo ma mũinyũ wa ũlũsani nĩũendee kwĩkinyĩa na kumbũanĩa syĩmbithĩ mbingĩ ila inatwĩe ivikwĩtwe ĩvula kwa myaka kauta kavindanĩ kala President na ayumbe manaĩsanĩaa mboka mesanĩ ĩmwe. Kwa myei kauta nĩvethĩĩtwe na ũneenany'a wa mbunge kwĩthĩwa yakwatiwe mateka nĩ President, no kana kwina wathi wa silikalĩ, na President Ruto nĩwamwĩie kwa akathaĩw'e na kũtangaasa wandanĩ ayumbe ma oyu nĩ alũsani vyũ. Ateo yo ĩkũlyo nĩ kw'oko kwa President ũlũsaninĩ ũũ vamwe na vitii wake nthĩnĩ wa kwonzya ũthũkũmi wĩyĩũngamĩe wa mbunge wĩana ata? Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ngimano ii syendee katĩ wa President na mbunge syĩna wonany'o wa ũũ nĩ mũtiani wa kũvuthanĩana. Na ĩkũmbĩ ya siasa wa kyumwa ũũ twĩambĩĩa na ĩkũlyo yitũ ya we nũũ ũla ũkũvuthanĩa ũla ũngĩ? Naĩ sya kumbwanya ũw'o kũkony'a ndũanyo ĩĩ ya ayumbe na President William Ruto sya ndwaa nginya ĩvindanĩ ya ũseũvya ũneenany'a na kũvĩtũkĩthw'a kwa kĩthũi mũtalatala sumu wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, ũla methonĩ ma ene nthĩ wasamaa kĩluma, ateo ilĩkonĩ sya ayumbe na President Ruto mwene wasamĩte ngũlũ, na nĩ ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a kya vinya mbungenĩ na kũete ũtĩkyo wa methoi, maũmĩsye mai na ikw'ũ kwa amũika ma Gen Z. President William Ruto nĩweevangũlile ndaka ĩĩ ya ayumbe na kũwĩkya ĩtheka mũtalatala ũũ. Ala ayumbe o ala mooneka kũkathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya mũsumbĩ kwa kũkũna makovi na ithalũ me na ũtanu mwingĩ. I am asking them, what clause is adding additional taxes and ease and difficulty of doing business? They say, wewe kataa tu. Did the committee listen to Kenyans? Yes, it did. I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn. Ĩsu yaĩ mwai wa thanthatũ wa mwaka wa 2024. Yu tũke mwainĩ wa 10 o mwaka ũũ ũnavĩtie, myei 5 ĩtina wa President William Ruto kũmatia ayumbe mũmbĩnĩ. The person of the Deputy President has carried himself in a Nĩwasyokie ĩngĩ myakonĩ ya mbunge kũmakũlya mamwĩtaane na mũnini wake ĩvindanĩ yĩu, Geoffrey Rigathi Gachagua, ayenda avetangwe kuma ovisinĩ. Ũtongoi wa mbungenĩ wambĩĩe kwa kũvũthĩĩsya wendi ũũ, ateo ĩtina wesa kũtavĩka ũw'o w'onthe kana ũneekĩte kũtũmwa kwĩanĩsya wendi wa President Ruto. As a leader of majority, I can tell you there has never been any impeachment motion against the deputy president. Your Excellency, I'm your loyal foot soldier. When you tell me speak briefly, I speak briefly. If you tell me Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. So I always follow orders. O na ndũanyo ĩĩ noyo yesa ũtuma ũkomo wa mbunge umaĩwa no kana kandalasi syĩ na kĩvindu kingĩ ta ĩla ya mabilioni ma mbesa ya ndani kũvĩtũkĩthw'a nĩ ayumbe o ĩleanĩtwe nayo vyũ nĩ mwene nthĩ kũvikĩa yekw'etheka nĩ koti. E mbee wa ayumbe o ala ala, President Ruto nĩwatangasie kũũngamya maũndũ ma ndani vaa Kenya na kũkathĩĩwa mũno no ala ayumbe meekĩĩte tick Adani ĩĩ ũsu ũlũsani ou ĩnengwe kandalasi kĩvathũkany'o vaa mũsyĩ. This company is engaged in very big infrastructural projects, including in New South Wales, Australia. Honorable Mureu has tabled no evidence of either Adani being debarred from doing business in Australia and all the other countries he named. We can't just be saying, "Oh, Adani was bad," without giving any alternative, Mr. Speaker. I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in public partnership. Na yu ĩvinda ya kũvanda ndanĩu katĩkatĩ wa mbunge na president yĩonekana nĩĩvikie. President William Ruto nũkũnzĩte ngumi na akũnĩte ayumbe na maseneta kwa vamwe ateũvathũla. Nũtavisye ene nthĩ kana mbunge nĩ kĩwanza kya wosany'o wa mavaki, na ayumbe aa ala ĩvindanĩ yĩu yonthe methĩĩtwe maimũkwata kw'oko ĩla wooka mbee woo ayenda ũtethyo, yu nĩ alũsani na nũkwambĩĩa kũmekĩa mbĩnĩ. A few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering. Did you get the money? So, we are not going to shame them. We are going to arrest them. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? What is their job? Extortion, that's it. Na yu kwa mĩtũkĩ, ayumbe nĩmasalukilye metho na mathambũka masovi. Kyumwa kĩvĩtu nĩmeyumĩlilye na kũmũlĩla President William Ruto, metelemya President kana nĩwaĩle kũisya ũneeni wake na ayĩsũvĩa, nũndũ mayĩtĩkĩla kũtũmĩka ĩngĩ naĩ o masyaĩĩsye. We want to tell him that we are not going to go through intimidation here or outside. We will continue doing our duties without being coerced. My English teacher always told us, before you skin a dog, you give it a bad name. We all know that CDF, NGCDF, and NGAAF are under siege. And because of that, Honorable Speaker, that is why it is found right for an attack of members of parliament, for them to give us a bad name. Leo Mombasa nikaambiwe, "Mama Zamzam, nyinyi ndio mmeiba pesa, nyinyi ndio extortionist, nyinyi ndio nini." Siwezi kubali, Mheshimiwa Spika. Kama mtu anataka kwenda chini na sisi, mimi nitaenda naye chini. Asante sana, Mheshimiwa Spika. Lazima viongozi wetu wafikirie ni kesho kutwa tu wataitisha kura, hatutaweza kujisaidia, hatutaweza kutetea mtu. Mbeyu nitajitetea mimi na watu wangu maskini. If you're the president and you know those who are stealing, why don't you arrest them? Why do you come to tell us? What do I have to do with it? You are the president. You are saying you want to fight corruption. And you know those who are stealing. What are you waiting for? Nothing and nobody should instill fear in you in doing your work as members of parliament. Because you are duly elected by the people of Kenya to exercise oversight even over the executive, even the office of the president, and even the president himself. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have you done for him? Now they have been thrown under the bus. It happened last year, even after passage of the finance bill. They have lost their popularity, some of them, presumably because of the executive. And now the same executive want to throw them under the bus. We say no. It must be that they want to salvage their political aspirations at the expense of the members. They must have realized that many members perhaps are unpopular, and so they want to throw them under the bus. In my view, these remain allegations, but must ignite serious soul searching on us and the nation as a whole. Ũw'o nĩ kana nĩvatonyeka ayumbe aa malikile metho ĩvinda yaendie. Kĩwanza mĩsyĩnĩ kwoo, yaani ground, nĩkyathũkie, na mayĩsa kwasya mayaanengwa ũtao kwĩsũvĩana na ndũan'yo yoo na President William Ruto nĩ ũmwe woo mbungenĩ mbĩtu ũtonesie kũtw'ĩka mũmaitha woo myei kauta mĩvĩtu kũvikĩĩa mamwĩnũkya mũsyĩ. Nĩneenea ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ni muhimu kutumikia Wakenya. Ni muhimu kufikiria yule Mkenya ambaye alikupatia kazi umfanyie. Ni makosa sana kuweka tumbo yako mbele, kufikiria mambo yako wewe binafsi na kusahau mashida za Wakenya. I want to tell you those MPs are on their own. Na mimi si mganga, mimi I'm not a seer. Those MPs of William Ruto, hawa wanamfuata. By saa 3, hakuna utasikia. Well, and I'm telling you, utaniambia. And let me also tell you something. Hawa wabunge wote pale mwisho, William Ruto atabaki peke yake. Watatoroka kwake. Lakini by the time wanakuja kwa raia, watakuwa wameharibu. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩlekany'a na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, amwe ma ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmatũlilwe mũtĩ kwa kĩla kĩũwetwa ta mavanĩĩo ũtambaĩkya ũthũkũmi wa President William Ruto kĩsionĩ kĩu. Kwĩanana na director ũvongenĩ wa Tourism Fund, Patrick Mũthengi, nĩ kana amwe ma ene nthĩ makwatanĩte na mavanĩĩe kũthakya ĩkoani kotinĩ ya kũũngamw'a kwa kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui mũvaka soko wa Mbondonĩ, na vala contractor ũnambĩĩisye wĩa ũyũ. Lina Mũsangi nũtũmbanĩisye maũvoo. Ũneena na andĩki ma maũvoo, director ũũ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala mavanĩĩe kwosa ĩtambya yĩĩ, oweta ta ĩtambya ĩtonya ũtũnga ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na ĩtina, na ala methĩĩtwe maũnyamaya lelũnĩ ũũ kumana naw'o kwĩthĩwa ũthũkĩte kwa ĩlungu yĩasa. Kwenda kwosa mwanya ũũ kumya ũkany'o mũnene kwa andũ mambĩĩe kũlikya siasa ũthũkũmi wa lelũ ũsu. Ve andũ manakwatanie na makwenda kũthakya ĩkoani kotinĩ kũũngamya lelũ ũsu. Nasye kana nĩnatũkuie myaka mingĩ kuma twakwata wĩyathi. Anasiasa maingĩ methĩĩtwe maikambeni na lelũ ũsu kana makekĩa lami. Ĩndĩ Mũsumbĩ Doctor William Samoei Ruto, ĩla watwathie kana nũkũtwĩkĩa lami ũsu, nũneanĩisye wathani wake. Kwoou nĩngwenda kũkany'a atongoi maitũ na andũ maitũ monthe ma kuma Mwingi West tumie siasa lelũnĩ ũsu na tũnenge contractor ample time nĩ kana ambĩlĩlye, aendeesye ũthũkũmi wake. Muthengi nĩwaweta contractor ũla ũnetwe wĩa wa kwĩkĩa lelũ ũũ lami kuma sokonĩ wa kwa Isiko mũvaka sokonĩ wa Mbondoni ta ũendee na wĩa. Director ũũ oweta contractor ũũ nanewe ĩvinda ya ũu ya kũthũkũma. Contract ĩsu yasya lelũ ũsu waĩlĩte kũseũvw'a kuma kwa Isiko mbika Mbondoni. Ĩmaanisha kana contractor no ambĩlĩlye lelũ ũsu any part, kuma any part kuma kwa Isiko kũvika Mbondoni. No ambĩlĩlye Mbondoni, no ambĩlĩlye Mũsũanĩ, no ambĩlĩlye Thokoa kana akambĩlĩlya Mĩw'anĩ. So, ve vandũ contract ĩkwasya lelũ ũsu no mbika wambĩlĩlya specific point. Kwoou, twambe kumya siasa lelũnĩ ũsu nĩ kenda contractor ethĩwe na ĩvinda ĩseo ya kũtũthũkũma. Na twĩ na mũvea ĩngĩ kwa Mũsumbĩ nũndũ wa kwĩanĩsya watho wake. Twĩenda mbesa sitũ itũngwa treasury kana sikathũkũme parts ingĩ, nũndũ contractor aĩle kũnewa free time athũkũme, provided vena surety ya kana lelũ ũkekĩwa lami w'onthe, ti part ĩmwe ĩkekĩwa nini. Na ethĩwa vena surety ĩsu nini, tondũ nĩtũtavĩtw'e nesa vena problem ya logistics. Nĩ lelũ ũla wĩthĩĩtwe ũkwamĩte kĩsionĩ kya kwa Isiko kwa ĩlungu ya saa, vala waminũkĩlwe kũseũvya ũkaelya ũkui ũndũ ũmwe na kũvingũanga myanya mingĩ ya ũtandĩthya. Nĩ mũnene kwa andũ monthe ma, not just Mwingi West, ũkethĩa ũlink andũ ma kuma ala metha maumĩte na lelũ wa Nairobi Garissa na ala makwĩtha makwenda kũthi side sya Kitui, twĩthaa na soko mũnene wa Mĩw'anĩ. Kwĩ andũ maetae mboka syoo kuma ona other counties ta Nyandarua County, Nakuru County. Kwoou makethĩa makwete syĩndũ syoo Mĩw'anĩ mate na ĩvinda yũmũ mũno kana syĩndũ syoo ikwanangĩka. Also, ĩka reduce kana ĩkatheesya ngarama ya ũkui. Kũla kũndũ tũnaĩvĩthasya twasye silingi ta 100, ũkethĩa ĩtonya ũthea na almost 60% kana 40%. So, tũkethĩa twatheesya ngarama ya ũkui, na kya kelĩ, ĩvinda yĩla tũnakuaa kũthi from point 1 to point B, ĩkethĩa ya reduce nĩ kwĩthĩa ngalĩ ĩkethĩa ĩtonya ũsemba. Ma motorbikes, andũ maitũ ma Probox methĩĩte mai complain, mathi raundi o ĩmwe kuma Mĩw'anĩ kũka Mbondoni, ngalĩ ĩũthi garage. So, ngarama ĩsu ya spare parts na kũseũvĩthya ngalĩ ĩkethĩa yathea. Kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩsonga na mbee kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũtandĩthya kaundinĩ ya Masakũ nĩwaaĩla, vena vata mũnene wa atandĩthya kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma ũtandĩthya maatĩĩe mwĩw'ano ũla weekĩiwe mbeenĩ nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya John Kilonzo, ũla waeleisye kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩĩseũvĩtye kũndũ kũla kĩla mũtandĩthya waĩlĩte kwĩtha aithooesya, aikũlya mĩao ya ũtandĩthya kũatĩĩwa nĩ kĩla mũtandĩthya, na mũno ma wholesale na retail kũthũkũmĩa kũla kũvathĩtwe. Aiweta kana silikalĩ yĩna mũvango wa kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya kwa kwaka soko na kũĩkĩĩthya ila syĩvo nĩsyaaĩlw'a mbeange. Daniel Mwongele na maũvoo. Kilonzo, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, elesya kana atandĩthya onthe nĩmaĩlĩte ũtwaĩĩsya ũtandĩthya kũla waĩlĩte, mevo ala ma wholesale ũndũ ũmwe na ala ma retail, nĩ kenda kũveta ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe syĩvo. Kĩla mũndũ nanengwe mwanya wa ũtũna. Na nĩngwenda ũmwĩa kana ngalĩ ii mwonaa syĩ lelũ iendete Ilovi na kĩla vandũ, ivikaa kũla iendete nũndũ wa kwathũkĩanĩa. Ikalea kwathũkĩanĩa ivika Ilovi. Nake gavana yasyaĩ, masaa ala mevo ma ũthũkũma, tathũkĩanĩa ithyonthe, kĩla mũndũ akwate mwanya. Lasima tĩisonga na mbee, kwĩthe kwĩna mwĩw'ano wa ũthũkũma, na kĩla mũndũ aiatĩĩa mĩao na ũndũ kwawetiwe, nĩ kenda kĩla mũndũ akwate mwanya wa ũtũna. Gavana easya kĩla mũndũ akwate mwanya wa ĩkĩa mbesa mũvuko na lĩu mesanĩ. Na ndũnyũ syonthe nĩ syake na ena vata nasyo. Kwoou andũ ma wholesale, tafadhali, atĩĩai ũndũ tĩw'anĩte nĩ kenda kĩla mũndũ ethĩwe atonya ũthũkũma. W'o ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana mĩtũkĩ silikalĩ nĩkwĩthĩwa ndwaĩsye walany'o wa kwosa mawoni nĩ kenda kũmanya kũla ũtalo mũnene wa atandĩthya ũla ũendee na kwongeleka vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ ũthamĩĩw'a. Syokie naneena na gavana, na namwĩa gavana, ndũnyũ yitũ ya Masakũ nĩnyivĩte. Nũndũ ĩana, myaka ya 80s na 90s. Na ve vata tambĩĩe ĩsilya nesa ũndũ tĩambĩĩa ũtũmĩa ndũnyũ ya mavĩvye, na nĩ mbake na nĩ nzeo. Na ĩtĩambĩĩa mĩtalatala na mĩkakati ya public participation na maũndũ ala angĩ yonthe maĩle, nĩ kenda tĩthamye ndũnyũ ya wholesale ya mbũthi mavĩvye tambe ũtũmĩa kuma vu. Na mavĩvye kwĩ mwanya mũnene wa ndũnyũ ĩtha vu ya wholesale, ya retail, ona ya ngũa, na ve ndũnyũ ya indo. Kwoou nĩtwĩkala tĩineenany'a na tĩihakikisha kana ĩtathũkũma ithyonthe twĩ na mũuo vaa Masakũ. Ũũ ũũka kwĩlikanwa kana nĩkwĩthĩĩtwe kũikũsĩĩwa ivathũkany'o katĩ wa atandĩthya ala matwaĩasya ũtandĩthya wa wholesale na ala matwaĩasya ũtandĩthya wa malikiti, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ndũkĩlya ĩvyũvĩ. Na enda ve mũndũ wĩna siasa ũkwenda ũete vaa ndũnyũnĩ, tafadhali vetange siasanĩ sya ndũnyũ vyũ. Nũndũ kĩla gavana ũkwenda nĩ ũnenga andũ mwanya methe matonya kũĩthya family syoo, kũthooa ngũa syoo, kwĩka maũndũ ala mendaa ĩka. Na asu mayĩkĩka tĩetete siasa. Siasa sya kana nĩtenda kaũ wa wholesale na retail, isu tiikwenda. Tienda mũuo, na mũuo ũka andũ meetĩkĩla ũthũkũma ĩmwe na maathũkanĩsya masaa. Ĩtĩtha tiendee tiatĩĩe nesa, na ethĩwa ve mũndũ aweta ĩngĩ wĩvo wĩ kĩsiasanĩ, tafadhali ĩvetange vyũ. Kĩu kĩitonyeka. Gavana ndekwĩtĩkĩla ngũa sya mũthemba ũsu. Tĩvetange siasa masokonĩ maitũ, nĩ kenda kĩla mũndũ atũne na andũ onthe meanĩwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, mũsyĩ ũmwe kuma sokonĩ wa Kĩunduani kaundinĩ ya Makueni wĩkũlya ũtethyo wa ilovia kũtetheew'a kũmina mbĩlũ ya mochari ya mwana woo ũla ũsiĩwe sivitalĩnĩ wa Mata. Mũtũtia Elizabeth Mumbua ewetwa ta, kana aiwetwa kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa mathĩna ma ĩvu, vala kwanena na mũandĩki witũ wa maũvoo na ũla ũnonie mbĩlũ ya sivitalĩ nĩ kana yĩ milioni 2.3, SHA ĩiwetwa kũĩva silingi 190,000. Andũ ma mũsyĩ measya kana yu vai vandũ maumya mbesa mayenda kũtetheew'a nĩ kana kũthũmũsya mwendwa woo. Thĩna wakwa nĩ tũnambĩĩe nĩnaĩ na mũwau ũnawaie kuma mweinĩ wa katano. Twambĩĩte kũmũitia kuma Kibwezi, level sivitalĩ, na kuma vuvu twamũtwaa Makĩndũ, na kuma vu Makĩndũ level 4, na kuma vau twamũete Makĩndũ Medical Center, na ĩla wakũniwe visa na nĩ kĩla ũwau ũla weethĩiwe naw'o nĩ nyongo yetĩkaa kuma nda, na yeethĩa nĩyĩtĩkĩte mũno kwa ĩvinda yĩasa ĩtomanyĩka. Kuma vu nĩtwatũmiwe Masakũ, na twathi tethĩa nũndũ yaĩ kĩvimo kĩĩvo, nĩtwatũmiwe Ilovi. Yu nookie avika vandũ, eka atĩ, ambĩĩa kwĩthĩwa na pressure. Nĩw'o ĩndĩ pressure ĩnaendeeie na kwenda nthĩ, ĩendee ĩtheete, ĩtheete, ĩtheete. Yu ĩndĩ nginya atwaa ICU. ICU nĩnekalile vo matukũ ana, na mũthenya wa katano nĩw'o neetiwe. Kũkũvika vau, nĩtwĩtete kĩla kĩndũ kyonthe, na twĩ na wĩko ũngĩ, na mbĩlũ nĩnambatie mũno nginya 2.3 million, na twĩ na ũweso ũngĩ tũtonya, twĩ vandũ tũtonya kumya mbesa. Kwoou nĩtũkwĩtya ũtethyo kwa yeyote ũla ũtonya kũtũtethya nĩ kana tũtonye kũĩvĩwa mbĩlũ isu, na tumye Elisa vaya ũĩ, na tũitũmũthike. Tina kĩndũ, kĩla tĩnaĩ nakyo kyonthe nĩtĩnatee tamina vyũ, nũndũ mwana ũsu aminie nusu milioni, na tĩĩ na kĩndũ, tũtee kĩla kĩndũ kyonthe, tatiwa ona tĩingwa kĩndũ ona kĩmwe. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 1 watilĩka ndatĩka 30, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩtha ngĩũnengeleelya maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Ndũkathi vaasa.